Makanan apo suok ko? Apa? Ante Yes mana, Ante Yes? Mana Ante Yes? Di mana? Nek mana, Nek? Nek mana, Nek? Ante Yes mana, Ante Yes? Tadi nanya Ante Yes tu. Dia kalau ngeliat Nek, tanya Ante Yes. Nek, ada dompa deh. Ya, misalkan ada Nek, ada Ante Yes. Kalau nelpon Nek, Ante Yes mana? Ah, nampak nenek Ante Yes tu tanyoan nenek kini kan. Ante Yes ado nenek. Ada yang kencing, guys. Ada yang kencing di jalanan. Tadi itu. Iya lah, kencing di jalan. Sado tu nampak dah. Anak kecil. Yang kecil, kencing. Ndak anak kecil nan kencing di jalanan. Itu situ tadi. Urang gede apa anak kecil? Cuci. Anak kecil. Oh ya, Maitam, kau jangan lupa apa bali apa dulu tu? Fresker. Ah, ko. Fresker. Fresker untuk? Fresker untuk, iya, untuk ayah. Beko tu lupa, beko pulang, takajak-kajak, takajak-kajak, makan lo lah, bodoh. Ingek. Oh. Sapak bara isi, kau bali sapak. Cek kak banyak isi mah. 50 isi. Jual deh balik. Beko lah, apo lo, beko lah kadaluarsa. Nah. Expired lo. 50 kali 10.000. Mati. Mana 50, kayak parfum ketek tu isi kalinya, ha. Ah, 50 barawan aja. Bara Fresker cek no? Fresker ada 10.000, 10. Ada yang 10, ada yang 10, tergantung di mana balinya, Bang. Ya, anggap sajo 10 lah lu. Sabo, ya, sakotak salosin, duo lincek. Iya, udah bayar buah. Iya kan? Ngas kotak nak kali. Banyak. Mana mau kotak? Eko expirednyo. Bara lima. Lima ya udah tu. Expire nanti. Expire. Ya, caliak lah expire, expire kapan? Sabulan ka Yo, nan cik, yo, nan cik tu sen tak bilo ka habih. Eh, capek habih, ya. Awak aja makan itu kadang sabulan habis. Itu kan kayak sate isinyo. Sakali oles, kau mamandian ayah jari tu. Sakali oles je lah, bara habih. Itu kan minyak satenyo dioles itu sampai teraso angek, sampai basah. Kami siko Maxim lah. Tari tu. Iyo, Maxim. Di Padang ko Maxim ko. Jakarta ndak ado dah. Di Padang ko banyak. Ndak baku Maxim dah. Mana belok kanan? Eh? Itu kanan, bukan kiri. Ini kan? Iya. Bukan lurus. Lurus ke perbaiki jembatan. Apa perbaiki jembatan? Simpang tiga. Kanan nyampe jalan ke Jalan Raya Padang dong, yang situ, yang di Ulakan. Yang depan juga, yang di depan gubernuran gitu. Gubernur. Ini kantor gubernur, Jalan Padang Baru. Tahu, ndak tahu dah. Jalan Padang Baru. Mau di sini. Apa? Mana tahu Kota Padang dah. Alah, jauh beda ya. 12 tahun yang lalu. Ndak tantu lah, ndak tantu lah. Lah panuah sajo rumah paranyo, ndak tantu lah, lah ado di ma. Ndak tantu lah, dah. Eh, malah 12 tahun. Sekarang 33, 14 tahun yang lalu. Satu sama ya? Lebih lama. Kirain lebih sedikit ya. Lah tuo kiro ye, 2 tahun. 12 tahun yang lalu, 14 tahun yang lalu. Juragan rotan. Jan sasabuik lo 14 tahun yang lalu leh, Kak. Nampak bana tuo, Kak, ndak ado urang. Mamo tu jual leh, ku. 14 tahun yang lalu. 14 tahun yang lalu lagi ngapain, Wil? Masih lari, weh. Oh, lewat Taman Melati tu, Bang, lewat patang lah. Di mana? Taman Melati pasar, itu di, apa namanya? Itu kan di mungko belok kiri tu lurus, tak belok kanan. Taman Melati dekat Pasar Raya, bukan? Iya, hampir dekat Pasar Raya. Iya kan? Yang itu, yang perpustakaan di mana? Taman Melati, nak? Yang dekat Taman Melati bukan? Perpustakaan. Sana kayak Taman Budaya. Taman Budaya. Iya, iya, iya. Taman Melati kan? Iya. Pamudo se lah kan. Hah? Dulu ni pamudonyo kambia je, Wak. Eh, maha? Lebih mudo, Ci, 5.000. Di Terplang pun lebih mudo 5.000 sajo, Kak. 5.000. 5.000. Luruih kan? Iyo, iyo, luruih sa, luruih sampai Grand Duri mah. Ko jalan tarus luruih mah, Bang. Di Jakarta 5.000, Cek. Kalau arah siko 7.000, kalau di Taplau 5.000 lah. kantor gubernur lah. Ndak, Bank Indonesia. Di tampek-tampek misalnya kayak di kafe yang duduk tampek orang itu bisa 2.000 apa. Kalau yang dari tepi jalan mah, 5.000. Zaman kan lamo manjek tak ada bali. Oh, patang manjua kambia, ado sih, ado iyo sih. Kambia tapi laman lah. Sudah jambu, dalam raya ka jambu. Patang kata-kata manjua kambia mudo. Eh, samo ado isi, ado isi. RRI Padang. Jangan lawai. Jangan lawai tu lah kareh mah, Jaya. Yang duo, ambiak ciek. Kiro ado isi dah. Kareh urang lah ado itam-itam, eh. Minum. Minum mana ni? Oh, iya. Apa? Itu air minum, Aqua, tu gambar Aqua. Aqua, apa dia? Minum. Minum. Aqua minum, ya. Jo, jo. Muntah, jo. Kan udah ada anginnya, kan udah buka. Muntah ngomong. Pintu dikunci kan, Maitam? Kunci. Eh, minta ke pinggir. Tapi tangannya nggak boleh keluar ya. Ini keluar apa? Bu, geser sekali. Acil. Oh, pada ai. Eh, dai, eh, dai, eh, dai. Ah, dah. Udah deh. Kok tak apa aku? Tak, tak. Dah, ininya pendek. Ya udah, Pak, turunin lah. Kacanya turun dikit, Maitam. Jangan dikunci kaca. Gini. Jangan kepala dia pun, Mak. Nah, turunin dikit. Mato nan tanyokok. Dah, turunin tunjuk kacanya. Nah, dah, segitu aja udah. Dah nampak, nggak kelihatan. Nampak tu. Dah, dah. Tapi ke tangannya jangan keluarin ya. Tangan keluar, nak. Oh, aduh, tangan Mak Leni geser, tangan Mak Leni. Dek. Ini 5.000 murah. Iya, 5.000. Aku sini 10.000, Cik. Iya, 10.000, Cik, 1.000. Tisu 5.000? Iya. Iya, 10.000, Cik. 5.000, Cik. Lah modal itu. Cuci gudang, eh. Cuci gudang, mau itu. 5.000, 5.000. Ya, tak modalnya tapi 5.000 dah. Ada lagi, ya. Oh, untuk 10.000, Cik, kan? Iya. 9,5 kalau di agen beli. Kalau beli di apa, 10.000. Yes. Mana es? Santale apa jalannya dia sudah? Santale kalah wak de TIS ke Padang urang tu, apa de. Masa iya selama kuliah ndak tahu jalan siko ya? 4 tahun, kalau sampai satu. 4 tahun, 3 tahun. Setahun lah jalan di Jakarta kuliah. Setahun di Jakarta kuliah. Oh, online ya. 2 tahun je lah, eh. Tak lo lah, 2,5 lah, nak. Ya, kalau capek. Lah satahun satangah nak, Yes? Belum. Lah satahun satangah. Sudah. Lah satahun satangah. Eh, 2 tahun satangah lah. 2 tahun satangah, eh. 2 tahun satangah kalau main jalan siko tu tambah deh. Apa ya? Iya, kalau PPKM kini lah, anu lah, lokasi lah, model kini lah, lebih kan. Model awak ni lah, tu lah, lah. Miska sudah lah, kan, temui apa dak jadi tu. Hah? Dak jadi cari karajo. Sia? Miska. Lima. Jadinyo apa yang namonyo apa? Sia, Kak? Rizal. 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 Ya. Pizza, apa? Kalau jadi nama pizza. Iyalah, Dora lah, inyo lah, sudah lah. Sudah sih tanyonyo dan tu mah, lah sudah. Lah sudah, anu, Nela, sudah, nah, nenek, mulai, cak. 5 tahun lumayan gaji kan, ka 2 juta, berapa gaji ni, UMR? Padang. 2 jutaan ya? Ya nggak? Berapa? Nggak tahu. P3. Tergantung TP, nggak tahu. Berapa? Nggak tahu, UMR berapa. Depan duduk rumah apa? Hampir tigo ya? Nggak tahu, 24 apa berapa? Ya, tu cek kalau lah sudah. Habiskan ni, cek lah, sampai bawah tu, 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 tu. Indarung. Ko luruih, nak? Ya, sabuik je kan nyo. Engku, Zal, ko ba Izal, ko ba Ungku, ko ba sia. Kalau Wati? Awak mulang, yang dulu, apo yang sekarang sudah gini. Wati tenang, Wati dah, cek. Ndeh, cek. Kalau ka kiri ko, ka ma ko? Ka kiri ka Tarandam. Tarandam gitu. Kalau ke kiri tu belok kanan tu, ndak tahu urang ya. Ah, yang iko belok kiri, cek lai simpang ko. Apo? Salah kan itu? ACC sinan, nak? Iyo. Iyo. Taman lah. Taman. Tanyo salah, itu rumah sia gitu. Ah, ndak ado rumah sia, rumah nakan ibu, rumah nakan ayah mah. Rumah nakan ayah kamari mah, Bu. Aman, jangan. Anak-anak SMP. Belok kanan tu, Bang, ah. Ya Allah. Hah? Belok kanan, Bang. Oh, siko kanan, nak. Oh, ndak lagi di sinan doh. Sampai bali randang, Bang. Antah mancaliak anak TK, ibu ke. Jembatan Akar, 80 kilo lai tu, ha. Pantai Carocok, 77, ye. Sajam lai, mah. Pasisia, ya? Iyo. Cibua aja tu. Eh, habis, mana habis? Habis. Habis, apanya habis? Habis. Apanya habis? Habis. Ah, habis. Habis. Buka lah teh, Hel. Iyo, Dafa baju aja babaonyo, nak. Pempes aja dibawa tadi. Habis. Apa habis? Habis. Apanya yang habis? Lapangan. Lapangan. Lapangan mana? Tuh, SSB no. Tuh, orang main bola nih. Jadi patang rancak, patang rancak langik yo. SSB. Ada orang yo. Iya, aja main bola. Patang rancak bana langik tu, enak. Belok kiri, Bang. Saya belok kiri, tu belok kanan. Kiri, Bang, turun lai. Turun siko nih. Kiri, Bang. Tebung ke tu? Eh, baju cakap-cakap lah. Apa nih? Silungkang. Baju urang tu silungkang. Iyalah ya, cakap-cakap baju juga. Belok kanan, Bang. Silungkang tu ya. Ya, silungkang. Belok kanan, Bang. Arah ke Happy Papi kan? Song satu. Mana, Pak? Duduk sama Bapak lah. Sampai, Pak. Pantai. Itu tampat pantai kan? Hah? Belum, jalan Surabaya. Mana nih? Eh, mana nih? Bro. Hah? Mana nih jalannya? Ndak, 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 Paruk doh. Paruknyo patang malam pulang. Eh, ndak ado pulang patang malam. Oh, tapi labiah panas sinan, Rui. Wih, eh, eh. Pangeran Hotel. Ado yang pas ka bali yang tu sih, pas nyo di pantura dulu malam lah ya. Tu ndak ado pulang lah ya. Saji anu suko, pancak anu, Bang. Ndak, ndak. Lah, jarang ini di Raya. Aman. Di Raya. Buka apa? Oh, buka, buka. Jadi, Nurul Iman. Iya, Masjid Raya bukan? Oh, eh, mana ya? Mana ya, terkenal lah. Polisi militer. Gajah Mada. Laki karajo. Raya. Ya, buka lah, buka. Kayak lamo tu. Raya. Lamo pasar no. Hasan Hotel. Iya, buka lah. Loket lintas. Kayak lamo anu. Urang pasar, kayak lagi ni pasar. Kayak lintas. Sana. Ni KFC, ni KFC. KFC. Aman di Minang. Iya. Oh, iya. Sampai sudah lah. Hotel Bumi Minang lah, pacah-pacah anu. Hotel, eh. Bumi Minang. Gara-gara itu kali, gara-gara lampu, apa? Lampu lah lamo masa nak pelok nah. Muaro ini namanya, Muaro. Belok kiri masuk ke dalam. Gereja untuk saji tu muko tu. Tapi dia tak jauh dari situ, belok kanan rumah. Koma. Dia yang muko, cubo caliak, dia yang muko. Kudu mobil aku ni, mobil aku. Teruntum ko aku. Hah? Mobil aku yang ijo. Pa, mobil aku, Pa, yang ijo, Pa. Yang ijo. Mana tu? Kau tu? Kau teruntum hotel je ko? Madi, eh? Udah tu madi. Madi, eh, dia kecil tu. Hotel je ko, apa? Pariwisata. Teras. Melati. Taman Melati. Taman. Bukan Taman Melati tu. Taman, Taman Melati. T-box. KDI the box. KDI the box. Box. Hawi hotel, banyak hotel yo. Tapali, tapali, kopi. Plan B, plan B. Rencana B. Plan B. Masjid Nurul, Masjid apa ni? Al-Hakim. Kiri ya, Bang. Kiri apo luruih? Kiri, kiri, kiri. Kiri habis ko. Kiri habis ko kan? Ah, ko sajo ya, rancak ya. Iya. Luruih, luruih ya. Siko biara ya. Kirinyo luruih. Gagahnyo, gagahnyo. Kiri muko biara, biara Buddha. Kiri luruih. Tu Siti Nurbaya tu. Iyo, nyo lah situ. Kateh tu. Yo, nak kateh tu. Bukik Lampu ah. Ndak lah, Bukik Lampu. Bukik Lampu itu jalan ka Bunguih, coy. Oh. Ah, samo aja deh. Ayam naik kos mah. Tapi di situ tu kan mak booking mana, 50. Ada. Mak boleh awak 2 jam situ. Eh, jangan, jangan. Eh, tapi. Tak boleh main deh. Tambah gagah aja di apa ni? Di pelok urang nak cak dia beda. Tapi. Hah? Maninjau padi lah masak, oi sayang. Alah tahu deh tu. Cuniang manga di itu nah. Itu salon di salonnya lah. Sponsor lo Christine Hakim ya. Kamu mana salonnya? Rancak di salon. Hanya tanah kawan dia teman. Pai ka kini lu tu, sia urang pai ka dian. Meh, wisuda tu jaleh selayang, iyo mah indak tabak-tabak. Mang medok kayak orang pengantin. Eh, iyo ndak tabak, malahan lebih bantuak cingkuak yang Benteng pondok. Di salon. Yo, urang pai caliak, mancaliak pamain kapsul, galak-galak deh. Itu kampuang ateh, urang kadang banyak lo, urang ateh. Ndak banyak lo rumah urang ateh ko dah kampuang ni, ya. Ndak. Ni, urang ni, ya, tingga siko, ndak. Jam, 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 buna badiam tu. Urang apo nyo tingga siko ateh ko, ni, eh? Ndak lo, urang ni lo. Diam, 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 diam dulu, diam. Ati ketungkek lo, mah, eh. Dek, dek. Ini apa, Dek? Ini. Eh, kapal. Ah, dah nampak kapal, dah kapal. Maro, maro. Lu kan itu ikut. Apa tu? Ni, ni, apa yang kita ni? Ni, ni, oh, dulu kemarin kan sudah, dia tahu. Pegang. Kalau sudah, Ibu. Ya, apa jalan tadi? Jembatan Siti Nurbaya. Pakai biduak sih. Aku di mana? Ajo, ajo, ajo. Iyalah, ya. Bawa tahu ni tak ada kat situ lah. Tolong punya. Atau beras sudah ada. Rami sangaik ya. Ndak, tapi rumah lah rami lah. Tapi ya, iya lah. Iya, terus. Tanda dah. Woi, ibu-ibu kondang, guys. Ko ka ma awak ko? Ka ma awak ko? Batanyo taruih je sopir mah, ndak usah lah, sopir rela. Ka ma awak ko? Ndak lah, kami kan, ah. Hah? Pantai Manih. Kok dari ma? Dari rumah Maya. Ndak lah di ma, gitu. Kok ha? Wah. Ah, enggak. aia. Mabuak kantong Padang, Bang. Alah, tibo di Padang, mabuak lai, lah, jadi urang Padang. Hah? Belok kiri. Ayo, masuk, mabuak. Belok kiri tu, baliak, ambiak dilihat. Oh, Dek, banyak kapal lo, Dek. Kapal. Belok kida, belok kiri. Ah, ilah, artinya, Masuk kolong. Kata apa, apa itu, ya? Kapal banyak. Udah, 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 udah. Ya, kapal banyak. Ada kayak kapal pesiar. Ya, kapal muaro. Tahu ni cemburu aja urang nelpon. Tadi ai ko lah. Elah lalu, elah lalu tadi. Nak pakai kan, di muaro kan. Cewek. Hah? Kapal nak kayak Dek apa, ha? Weh, buah. Apa pakai BPJS aja ya, kah? San Jidin surang ko, mati aja taruih je. Ah, maling. Ah, ya, kapal kan? Itu Gunung Padang ke? Banyak banget. Hah? Gunung Padang ke? Banyak kan kapalnya. Kayak kapal itu, jet ski. Ada kapal kecil. Ada kapal kecil. Salah ya? Baik lah. Urang babi dua. Jan diapa kaluan tangan nak. Ada kapal gerak. Ya, banyak kapal kan. Gede-gede. Oh, dulu babi dua di Indak. Inyo kini ko lah dapek lo parangai baru deh, kalau urang nelpon matiannyo, urang nelpon matiannyo. Tadi ai tu. Kan, nah, banyak kan kapalnya. Nah, cemburu je, cemburu, cemburu je lihat urang nelpon, nelpon urang nelpon. Ah, nenek Agi tu pakai BPJS, ngapain matiin? Ah, tu ada. Tu ada nenek sana. Ah, lautan. Ajo, ajo panggil, ajo panggil nenek lah. Eh, kamu panggil nenek. Oh, lurus kan, Nur? Nak, Cek. Nur, lurus. Itu sejarah gitu ya. Lurus dengan. Itu Indonesia. Indonesia. Apa kata nenek tu, Jo? Mantap bukan Indonesia tu. Ah. Ya. Ah. Salam. Kama kiri suruah muka iko ni. Iyo, tapi tu sejalurnyo, perboleh. Oh. Kiri. Iko jalan iko naiak ateh? Iyo, Kak. Selamat menikmati jalan yang bertanjak. Silakan memasang sabuk pengamannya. Anak mahir pakai ekor. Berarti iko baru ya kan? Iyo, baru, Kak. Kalau dulu ada jalan lewat siko, tapi ndak bisa oto lewat tu. Iyo, jalan kaki. Jalan kaki. Kalau yang jalan yang lamo tu lah ketek, Kak, ketek. Awak dulu taruih motor bayu, hanya terus lalu ka itu jalan yang arah ka Bungo. Iyo. Naiak, tanjakan turun, turun sangat kayak gitu, ha. Sangaik turun, wah, bodoh. Turun sangaik. Iyo, turun tanjakan dulu, lama kena. Ada yang mandi. Wah, jalan kaki dulu. Jalan kaki naiak dulu. Naiak talu ka Bayu, tapi kata mobil aku. Itu mobil aku aja. Kabun cangke. Teyes, tolong Teyes, mobil aku Teyes. Ate. Nggak bisa ngambil dah. Ah. Terus siko, terus siko, berdua kawan dia. Nah, kalau katanya mobil, cari HP, gimana sih? Urang pergi-pergi gowes, kuanyo rak. Jogging. Kan suka jogging, ada jogging mau tiga tu, mah. Jogging yang mana kio kan, lu tahu deh. Alah, kecil urang nyo jogging, jogging itu nyo jalan kaki ye. Jogging, ayo. Jalan santai yo. Jauh ya, ya, wah, kan? Ibu-ibu tu ya, tak ada yo, selfie-selfie aja. Ibu selfie lah, dia gaya. Jauh ya, badannya. Setinggi gua jogging, teh. Apa pesiar? Kurima awak urang tiga. Ya, tapi ke pantai lah. Kan saya lagi ke pantai mana? Iya, berarti itu pantai. Namanya pantai, bukan pantai di jalan. Oh. Kalau dari adik kasih lihat. Bang, habis baterai. Nggak bisa. Dek, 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 Pulau Cubadak di sini mana ya, Dek, ya? Macet, nggak bisa. Jalan Cibadak sini mana ya? Aku kelason lah kau yang berdua begini. Yang belakang tasilur kan? Tabang baru ini. Nasi tadi ni ka ateh deh. Helikopter. Tu pantai nak, yang mana nak? Oh, jadi main ka pantai awak ko? Video ni sinan. Nah, diambil mulu ni HP-nya ni. Diambil mulu HP-nya. Iko megang kamera. Perlahan tu. Oh, ya, ancak eh. Kini yang dari mana eh? Ancak lah ni, akak tu ramah, akak. Zaman akak rambai mah ado. Ibu jalan kaki dulu kamari, ya. 15 tahun ke depan ni masuk, 15 tahun belakang mah ado zaman akak tu. Ibu nak 15 tahun belakang, ibu bara deh tu, ha. Wah, oh, ibu tu zaman nenek-nenek mana tu? Itu mah mulai zaman bahula deh. Anu, Siti Nurbaya tu lu sudah lah, lah mulai. Kaulaan sajo jalan kaki. Kaulaan ya, lah ya. Tahun bara sih itu? Katanya ka sampiang, tapi ka muko je. Gimana sih ceritanya? Ah, tu, ha. Tahun 70 bara tu? Kalau saya megang, diambil mulu sama Dava. Apa, Isa sampiang apa? Sampai sampiang, Mak. Tahun 70 bara tu, awak ka siko. Ayah bajalan kaki, lalu. Lalu ka anu, ka Telok Bayu aja, sinan Telok Bayu. Mereng kan? Banyak lagi kata ka jalan. Oh, pantainya tu. Oh, pantainya. Balik Kabun Cangkeh. Cubo baliak siko, mandaki lo siko. Siko lo baliak, di dakek kubuan Cino. Yo, semua tu. Yo, mandaki lo dakek kubuan Cino. Tapi siko lo baliak jalan. Siko lo baliak jalan. Masuk yang tidak berkepentingan. Ada gue. Lagi dibangunnya. Baru lo ka baliak jalan, baduduak lai. Basampan di sinan tu. Ko di, kan? Gitu ya? Baliak. Agak gelap. Ai, ko lo bangunnyo lah, atau. Itu di bawah kalau badan, Bang. Di bawah mah. Pantai Air Manis. Pantai Air Manis tu. Koto Kaciak, Sutan Syahrir. Yang ka ateh tu yang daki parah-parah tu. Yang jalan lamo tu belok kiri ke. Polisi ya, razia. Masker, masker. Masker, masker. Masker, masker. Udah, udah, biar aja. Hah? Belok kanan tu. Mano tadi ya, saya tadi? Razia urang apa, mau balap-balap tu. Oh. Nah, aku jalan lamonyo, Kak. Ya. Ya, ya, masker dong. Ya, masker. Aja, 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 aja. Pakailah masker tu. Bah, aja. Gaduah je. Nyak, rumah dah babitih je. Iya, nonton babitih. Payah cibitih. Saya nak ada masker. Oh, enggak. Eh, sudah kita lingkar. Pakai ko lah, pakai ko. Pakai apa, Bang? Pakai cat dalam. Eh, kambiang baunya itu. Kambiang, Mbak, Bang, ini, eh. Ada tu. Ada pantai, main pantai, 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 main pantai. Ada nomor telepon, Cek. Saya tali. Iyo, iyo. Tampek urang pekop darah tu, tu kan? Iyo. Iyo kan? Di ma tu tampek yo, lupo urang. Wih, warna pink, wah. Hah? Di ma masker tu? Dong arek punyo. Sama pasuan. Kau balik, kau naik, kau. Buka aja kan? Kau ya, walaupun Lai ado tampek-tampek Honda tu. Aduh. Ya, nan ado Honda tu. Aduh, aduh. Honda-hondaan. Oh iyo, iyo, dulu ka Padang Panjang ni lah Info Sumbar, eh. Tim Info Sumbar mah. WC umum masuk ko. Nampak tap mobil atau spion lah. Itulah ciri pendayung patah. Pokoknya dapek lah. Oh, tap muko kanai. Pita merah. Bisa jo, ikatin jo, bisa jo. Bisa deh. Berapa kuah motor-motor situ sudah di tanah, hanya parkiran, eh. Satu cepas. Berapa di pantai, ya? Lagi satu lagi. Oh. Panjang ni ke nak muek ko. Kama lai ko dak kamari dah? Dah sampai parkiran lu, eh? Di dalam tu kadang. Iyo, ado dalam itu parkiran lapang tu. Batu Malin Kundang. Sinan nak. Di sampai Honda masuk tu, ah. Iyo. Ya, lu ni Batu Malin Kundang tu. Hah? Apa Batu Malin Kundang apa kama? Nya bisa dari di dalam tu ka Batu Malin Kundang. Jadi masih siko, Wak? Iyo. Ndak yang cek lain, cak dah. Mancak cek lain tu dak? Urang siko biasa urang masuk, ya? Iyo. Urang masuk dari sinan soalnya. Ungku tu. Mama, awet, awet dah. Rancak sinan. Iko tiket deh siko. Oi, tiket deh. Siko bali tiket wak deh. Kalau di situ emang ndak ada. Hah? Antah. Iya, itu. Itu sudah parkir deh sinan deh. Itong dan itong tu anu, itong yang bara nampak lah dulu ya. Ya. Langsung bali. Sapi. Dewasa satu, dua, empat, lima, enam. Nanti ada duit. Hah? Satu orang. Ayolah. Ini, ini, ini. Di sini ada, emang nggak ada isinya, Pak? Pak. Abang, Pak. Pak. Abang, Pak. Ayolah. Papa. Papa. Abang. Apa abang? Tapi dek banyak lah, agak tinggi lah dek. Ah. Anu lah. Anak-anak main lah. Yuk. Ini parkir dalam malah ya, Kak, ya? Udah, Bang. Kasih ya, Bang. Yuk. Stop pungli, laporan segera. Oh, iyo siko mah. Itu parkiran di sini. Berenang. Berenang di mana? Berenang ombak gede. Hah? Oh. Ada TV. Hah? TV? Mana TV? Itu TV. RTV. ATV. Nah, mobil ATV, gituan. ATV. Aso ibu tadi? Ibu tadi. Tu, ada kambing. Kambing lagi duduk. Itu kambingnya kayak duduk. Di situ, situ. Mana ni? Ya Allah, Bapak. Ih, keren dulu lah kucingnya. Mau ente itu Malin Kundang? Jauah ujung sana. Duduk, Kak, duduk. Hah? Duduk, Dek, duduk. Mak kawel. Hah? Nah. Pelan-pelan, kotor sekali ke soto, kotor. Ya, apa kotor? Dah, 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 dah. Mano ko tu, gudang? Betul, betul. Lur. Apaan? Foto. Hah? Ngapain sih? Foto. Iya, foto dia. Aduh, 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 aduh. Mano Batu Malin Kundang? Matiin ya. Videonya jalan-jalan kemana-mana, muter-muter nggak jelas.